Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Daniel a dina kayat a padakamat ti address-na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, kayatko man met nga ibinglay ti maipapan iti inaramidko idi kallabes a nangipaay kaniak iti nalaus a panagbabawi nga agingga ita. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Daniel ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Gumatangak man iti soft drink, Nana Hilda. Ay, nabarok. Soft drinks met lattan ti in-inumem. Uminumka met a iti danum. Imminumak itay. Wen a, ngem kasla ad-adu met ti nainummo nga arak ken soft drinks. Saan a bale a, Nana. Ay, nabarok, aywanam ta salun-atmo, ta dayta ti kapatgan. Wen kadi, ayan ngayen tay gatgatangek? Ay, wen ania. Ay, mala, mabiit laeng. Nay, apay a nakadumogka lattan, anakko? Nasakit ngarud ti ulok. Ania la unay aya ngamin ti pagbarbartekam? Awan met ti parikutmo nga ammok. Awan parikutko, Nanang. Ngem kanayon la ngamin a maliwayankami no adda dagiti gagayyemko. Ay, diyo ngamin labsan ti agbartek a, anakko. Amangan no dayta pay ti pakaisagmakam. Saan met siguro. Ay, madanaganak. Amangan ketdi no agaapakayo gapu iti panagbarbartekyo. Saan met ketdi a mapasamak dayta, Nanang. Saanmi met nga ugali ti agkikinnarit no kasdiay a mabartekkami. Sapay koma ta kasta, a. Wen kadi. Ken maysa, amangan no agsakitka gapu iti kanayon a panagin-inummo iti arak. Dikay madanagan. Healthy daytoy anakyo. Ay, basta, alwadam ti salun-atmo, anakko. Ta maysa dayta a kapapatgan. Imbag man ta immayka, Pare Daniel. Mabalin kadi met a saan? Sabagay, sika pay aya ti awan no kakastoy. Awan met ngamin ti ar-aramidak idiay balay. Imbag koma no adda asawak tapno adda kais-istoriak. Ha? Husto ka, pare. Awan met ngamin mayat a balasang kadatayo. Saan pay siguro a panawen? Addanto latta kadi. Ay, babbaro, pasensiakayon a no makibiangak iti saritaanyo. Ngem kasano ngamin nga adda mangayat kadakayo? Ket minalem met nga umin-inumkayo iti arak. Ha? Nana Hilda. Siempre, maupay a dagiti babbalasang. Amkenda nga amangan no kastakayo lattan no agasawakayo. Siempre, adda latta panagamakda a, ta amangan no mabaybay-anyo met ida. Sabagay, hustoka iti dayta, Nana Hilda. Ngem ania ngay, ket saan met ngarud a maliklikan. Kissayanyo ti panagin-inumyo iti arak. Ta pagimbaganyo met laeng daytoy nga ibagbagak. Uy, ayos a, Pare Daniel. Timmamaka iti panaggardenmo. Wen ngarud, nasubbotko amin a gastosko. Wen met a, pare. Ket balato ngarud a, pare. Ay, ket wen latta a. Kua, pare. Kunkunak laeng daydiay. No agpainumka ngay? Ay, ket wen a. Dayta la gayam. Ket idiay manen tersena ni Nana Hilda. Wen a, ngem no kayatyo, idiaytayo lattan balay. Ha? Ngem, amangan no maisturbo ni nanangmo. Saan. Ala, sige. Mapankaminto idiay balayyo inton malem. Wen a, no malem lattan, ta imulak man pay dagitoy nabati a similya. Ha? Sige. Tulonganka man laengen, pare. Ha? Saan a bale, nalpasen ti ar-aramidek idiay gardenko. No bigat gayamen ti kasar ni Lisa. Ay, wen gayam, ania? Ket, ania ngay? Kayatyo a mapantayo? Wen sa. Ay, ket mapantayo, a. Maminsan laeng met. Bareng adda masirpatantayo a balasang idiay. Wen a. Sige, mapantayo. Bareng adda maam-ammotayo a kailian ti nobio ni Lisa. Wen a. Isu ngarud a kunak a mapantayo. Ala, agawidtayo ngaruden. Tapno saantayo a ma-hangover. Anakko, dikay unay agbarbartek idiay, a. Wen kadi. Laglagipenyo, dayokayo idiay. Isu a kontrolenyo ti panaginumyo. Wen, nanang. Asino ti kaduam aya a mapan idiay? Da Tristan ken Jeric, nanang. Ala, agan-annadkayo. Diyo unay partakan ti panagpatarayyo iti motor. Wen, nanang. Talaga met a, Pare Daniel. Nasingedkayo metten ken ni Grace. Kasta talaga, pare. Ket inaremmon, pare. Saan pay. Ne, apay ngay, pare? Nagkapuykan? Agam-ammokami pay met a naimbag a. Ken amangan no adda maibagana no armek a dagus. Sabagay met ketdi a, pare. Kunak ngarud no dina kayat ti makisinninged kaniak. Ngem kanayon met a patganna ti awisko. Pakakitaan a kayatnaka met, pare. Ket sapay koma, ta isu metten ti para kenka. Bareng a. Kayatmo a sawen, agayatkan kenkuana? Wen, pare. Diak ilibak dayta. Agyamanak, a. Gapu ta pinatgam ti awisko kenka, Grace. Awan met ti aramidek. Isu a kinaykayatkon ti rimmuar. Sabagay, tapno makaaliwaksayka met. Wen ngarud, ta ni, maburyongakon. Trabaho balay met laengen ti turongko. Wen ngarud. Sagpaminsan met a ket ag-day off ka. Wen ngarud, ngem an-anusakon a, ta awan met ti ammok a sabali a panggedan. Ay, nagrigat ti agbirok iti panggedan ita. Wen ngarud. Ay, an-anusak lattan a ti trabaho. Ngem dimo unay, no marikna mamarigatanka, agkiddawka iti bakasionmo kadagiti amom tapno makapag-relax ka met. Wen, Daniel, ket agyamanak unay. Agkakapsutak, nanang. Kasla marigatanak payen nga umanges. Ay, nay. Ania gayen ti mapaspasamak kenka, anakko? Kayatmo ta ipandaka laengen idiay ospital? Saanen, nanang. Sumayaatto met la siguro ti riknak. Ngem marigatanka nga umanges a kunam. Amangan met no sabali daytan. Saanen, nanang. Nariknak met laeng daytoy idi. Ngem nagkalma met la a dagus. Ay, ala ngarud, anakko. Aginanaka pay laeng. Ngem no talaga a madi, ayabannak ta ipandakan idiay ospital. Wen, nanang. Na. Ay, sus! Nakainumka manen, anakko. Ay, amangan no makaalaka iti sakitmo gapu iti kasta nga ar-aramidem. Naliwayak man ngaruden, nanang. Adda ngamin dagiti gagayyemko idiay. Ay, amangan no naalam iti panagin-inummo ti rikriknaem. Isu a dimo unay. Saan met siguro, nanang. Bannogko la siguro ti dadduma. Ania? Wen, nang, isu nga awan ti rumbeng a pagdanaganyo. Ay, uray ibagam a diak agdanag, diak latta malapdan ti bagik. Gapu ta sabalin ti makitkitak kenka, anakko. Ni nanang met. Isu a pangngaasim koma met. Denggem dagiti ibagbagak, ken isardengmon ti panagin-inummo. Nabayagen a nasingedta ti tunggal maysa, Grace. Ket ammom kadi a natnagen ti riknak kenka? Daniel. Damo pay laeng a pannakakitak kenka, nakariknaakon iti nagpaiduma. Awan ti maibagak kenka, Daniel. Nakitak ti kinasingpetmo. Sipud nagam-ammota, awan ti nagbaliwam. Isu a dakkel metten ti respetok kenka. Adda kadi namnamak kenka, Grace? Diak pay ammo, Daniel. Ikkannak koma pay ti panawenko. Adalek nga umuna ti riknak kenka. Tapno awanto ti agbalin a parikut. Wen, Grace, urayek ti desisionmo. Agasem, pare. Adda met gayam namnamam ken ni Grace. Bareng no sungbatannak. Wen, nagranakami idi naminsan ket nagistoriakami. Madlaw nga adda riknana kenka, pards. Sapay koma ngarud ta maayatnak met. Talaga ngamin nga agduyosak kenkuana, pare. Wen, think positive ngarud a kunada. Wen ngarud. Ngem agurayka, apay a kasta met ti langam, pards? Kasla sabali ti kulay ti kudilmo, a. Agurayka, kasla um-umbalka pay. Ha? Kasta aya, pare? Wen. Ay, awan kadi ti marikriknam a sabali, pare? Kinapudnona, pare. Marigatanak nga umanges no dadduma. Nabayagen a marikriknak daytoy. Ngem, saan met ketdi a kanayon. Ay, sus. Agpa-check up kan, pare. Amangan no sabali daytan. Ita nga aldaw ti panangibagak iti pangeddengko, Daniel. Grace? Kas iti nakunak idi kenka, napategkan kaniak. Ket mariknak met nga agayatak kenkan. Oh, agyamanak, Grace. Ngem, sapay la koma ta maawatannak iti daytoy nga ibagak. Ha? Ay-ayatenka unay, Grace. Ngem nasaysayaat siguro no agsapulka iti sabali a lalaki nga ayatem. Ha? No kasta, linokonak laeng? Dinak gayam ay-ayaten? Kasdiay kadi, Daniel? Saan nga iti kasta. Denggem koma ti palawagko. Daniel. Adda nadagsen a sakitko, Grace. Ket dayta ti makagapu no apay a kunak nga agbirokka iti sabali. Ania? Adda sakitko iti puso, Grace. Ket diak ammo no ania ti pagbanagak. Diak kayat nga aglidayka no adda mapasamak kaniak kadagiti masungad nga aldaw. Apay a dimo imbagbaga kaniak ti maipapan iti dayta? Tapno ammok koma met, ket saanak a makmaklaat ita. Diak met la ammo a kastoy gayamen ti kasasaadko. Idi pay laeng nga adda marikriknak, ngem diak inkankano. Ta impagarupko no gagangay laeng. Anian? Pangaasim ta agpaimbagka, Daniel. Agpaagaska. Wen, Grace. Madama nga agpapaagasak. Ngem diak ammo no anianto ti gasatko. Diak kayat a lumdaangkanto no bilang. Ay-ayatenka unay-unay, Daniel. Isu a pangaasim ta tulongam ti bagim. Tapno matungpal amin nga arapaapta. Ay-ayatenka met unay, Grace. Laglagipem koma a kanayon dayta. Nanang, nadagsen unayen ti sakitko. Diak ammo no agimbagak pay. Dayta ti kanayon nga ibagbagak kenka idi, anakko. A dimo yaleng-aleng ti marikriknam. Ngem dinak met ngamin dinengngeg. Pasensiakayon, Nanang. Basolko ti amin. Nangruna ita, ta inayatnak pay ni Grace. Sayang, Nanang. Isu ngarud a kunak a tulongam ti bagim. Agpaimbagka. Tungpalem amin nga ibilin ti doktor. No koma ta sinalsaluadak nga agpayso ti salun-atko idi, saanak siguro a nagbanag a kastoy. Ngem mapukpukawanakon iti namnama gapu ta mariknak nga agkapsuten ti bagik. Saan pay a naladaw ti amin, anakko. Agimbagka, basta surotem amin a balakad ti doktor. Agyamanak ta sinarungkarannak, Grace. Kailiwka ngaminen, Daniel. Isu a nagpakaduaak ken ni Tristan nga immay ditoy balayyo. Kailiwka metten, Grace. Ngem ammok a marigatanka nga ag-move on no kanayonnak a sarungkaran. Ay-ayatenka unay-unay, Daniel. Ket addaak a kanayon ditoy sibaymo. Tulonganka nga umimbag. Agyamanak. Mariknak a nakapsutakon. Ngem dakayo ti pangal-alaak iti pigsak. Ken pumigpigsa ti pakinakemko ta addakayo a kanayon iti sibayko. Wen, Daniel, addaak a kanayon iti sibaymo gapu ta ay-ayatenka unay-unay. Nalaus ti panagbabawik, Mr. Lonely, gapu ta diak sinaluadan ti salun-atko. Ngem tunggal makitkitak da Nanang ken ni Grace, pumigpigsa ti pakinakemko ket ikagkagumaak ti agpaimbag. Ala kastan, ket agyamanak unay. Toy pagayammo, Daniel. Daniel, pagayamko, saan pay a naladaw ti amin. Agpaimbagka, ket aramidem amin a balakad ti doktor. Ket palagip met daytoy kadagiti nalaing nga uminum iti arak wenno managbisio. Nga aywanantayo koma ti salun-attayo, ta daytoy ti kapatgan. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Daniel a dina kayat a padakamat ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan. Ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebotazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.